Assalamualaikum. Sur le parcours, en voiture fermée, Cédric Chéline sur la Mitsubishi long. Luxembourgeois 2000. Hey, the competition in the Cédric Chéline is the second. Und die Zeit. Auf eine BMW. Ja, nicht mehr geben wird. Inzwischen haben wir aber auch die Zeit.
Drehzahlfest bis 14.800 Touren. Assez bon chrono parce que quatrième position des voitures fermées pour l'instant. Tourenwagenfahrer beim Bergrennen. Vert qui se présente sur la ligne de départ.